Tiosan teleb makarya rediptan seni, seniman Bali ring galahe mangkin taler mangda uning ring pabuat pasar. Parindikan puniki dahat mabuat mangda swaginan ipun sayuakti prasida kaanggen ngruruh pangupa jiwa. Nelebang swagina pinaka seniman lukis Bali majanten patut kadasarin antuk idealisme, mangda seni lukis Bali nenten kantos ical. Napi malih ring jaman milenial sakadi mangkin, semertin reriptan seni nenten malih mabuat pisan, nanging sane banget kauratiang wantah pangarga ipun ring pasar. Parindikan puniki patut kaaksamayang, santukan seniman lukis taler mangda prasida nagingin pabuat keluarga. Pelukis Bali Nyoman Dira nureksain, sajeroning nyaga kawentenan lukisan Bali ring jaman sakadi mangkin, para pelukis mangda wikan nureksain pabuat pasar. Lukisan sane katumbas ring galahe mangkin nenten sangkaning kadaut ring reriptan kemanten, nanging taler wenten sane katumbas pinaka cindramata. Yening dumun, muatang galah sue ri sajeroning makarya reriptan, nanging sane mangkin majanten patut kaanutang sareng pangarsa konsumen sane mesen lukisan. Pesan saya, untuk berkarya itu harus kita tuh jeli membaca pasaran. Kalau ndak jeli membaca pasaran, pelukis zaman sekarang itu, yang dari awal tuh susah dia bangkit. Susah sekali dia bangkit. Karena dia tuh mengawali lukis tuh dengan tanpa membaca pasaran, dia tuh bilang dah, contohnya dia tuh tekun pintar melukis tradisional. Sedangkan lukis tradisional itu lesu. Dia tuh pasar zaman sekarang apa? Dekoratif. Kita harus terjun ke dekoratif. Tanpa terjun ke dekoratif, kita tuh ndak bisa menjual karya kita sendiri. Nelebang swagina pinaka seniman lukis majanten nenten pinaka pilihan, nanging idealisme mangda taler kaanutang sareng jaman, mawinan swagina pinaka pelukis sayuakti prasida ngicen kasukertan majeng keluarga. Trimaja, Bali TV.